Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah pemirsa Batamuan lawan Bapak Faisal Imron. Ini 2 tahun yang lalu ada sudah menelpon hanya aja Batamuan kada sengaja di warung Acil Katupat Nampiral pemirsa. Nah jadi sama-sama ngatupat ini minta waktunya hana batakut-takun. Sidin ini kan termasuk penggiat sumpit kah apa bahasanya tuh. Nah pecinta sumpit jadi mengadakan event-event sumpit di Kalimantan Selatan nih Sidin. Nah ulunnya betakun kenapa jadi katuju lot sumpit gitu nah. Nah pemirsa, pemirsa ini kisah kami pemirsa lah. Jadi pemirsa lah. Nah ini pemirsa. Nah itu pemirsa. Saya juga pernah pemirsa. Nah pemirsa. Wah pemirsa. Nah pemirsa. Ya, sumpit itu adalah salah satu senjata tradisional orang Kalimantan. Mungkin sebagian orang tahu panjang, terbuat dari kayu ulin yang tradisionalnya kan ada lubang di tengah, nang gasan ditiup, gasan senjata jarak jauh. Nah biasa bagian-bagian sumpit itu sumpitnya di mukanya tuh ada mata tombak atau lunju atau macam-macam sambatan orang tergantung wilayahnya. Gasan piser ya kalau. Itu gasan senjata jarak pendek. Bagian senjata juga bagian itu lo kira bisa meniring aja. Jadi habis itu ada damak anak sumpit. Dameknya. Nah itu nang biasa kalau untuk bubur itu diberi kayas atau racun. Damak ngarannya. Nah kenapa jadi ulun ketujuh sumpit? Sumpit ini pertama salah satu senjata tradisional kita orang Kalimantan. Yang kedua memang senjata sumpit ini termasuk senjata yang unik, yang termasuk susah dipelajari, baik itu mempelajari untuk meniupnya atau mempelajari masalah pembuatan tuh termasuk alih. Nah itu yang jadi kita ketujuh. Unik lah. Unik. Anopian ini baulah seorang kah sumpit juga? Kebetulan kami baulah juga, tapi yang semi modern. Lain yang tradisional. Yang tradisional ada sanggup lah, mau lama kayak bare. Tradisional pertama kita belum sampai lampahan yang situ. Belum sampai aja menurut saya. Kalau yang semi modern kan sifatnya betangkop aja nih. Babalah di tengah lah kayak orang bola kumbang parang. Iya, sama. Kalau yang tradisional itu sifatnya lubangnya lubang kada ada bala-bala kayunya. Udah ser babor lah. Walau alam orang bahar itu banyak teknik-tekniknya yang dipakai, ada yang bebor, ada yang pakai anuan banyu, kincir banyu ya. Kadang nang bujur-bujur itu sampai berapa meter panjangnya nang bujur-bujur adalah bisipian nang bujur-bujur tradisional nang bahari. Kalau nang bahari nang tuha di rumah kebetulan kita ada berisi 3 bilah. Dari yang ukurannya sekitar sedepak kurang lebih 120 sampai nang 2 meteran ada besi. Itu asli ulah bahari. Nang olahan bahari, nang peninggalan dahulu nih, peninggalan bubuhan nang tuha-tuha. Kadang kenapa itu sampai takan nopian bisi 3 buting? Kenapa yole? Kenapa yole? Dasar kita memang katuju baharaguan barang-barang kayak itu kebetulan pas ada juga peninggalan nang tuha-tuha bahari kan pas tengah wadah kita. Mungkin karena kita maapiki lalu orang ketuju. Diunjuki orang misalnya. Ada diunjuki orang, memang lawan ada peninggalan juga. Peninggalan ada juga. Dari pakaian? Pakaian dahulu kan. Pian orang mana aslinya? Ulun aslinya Jenamas. Mama ampah buan Jenamas, tapi buan abah ampah buan Kandangan. Ada sebaharinya tuh menurut Pian sumpit itu diulah orang gasan apa? Senjata apa kayak itu nah? Pertama gasan senjata berburu, yang kedua gasan perang. Berburu lawan perang. Padahal pelurunya tuh kan ada seberapa tuh. Bagi kita kayak berada tuh ada tambus binatang tuh bagi kita leh. Iya. Tapi nya mengai nang diambil dari peluru sumpit ini kayasnya itu. Biarpun racun sedikit lah. Nah, ini ada contohnya. Ini contoh peluru modern ini. Permisi. Nah, ini contoh modernnya. Modern. Kalau bahari kan bambu ada nang ini anulon kapas bebulu Bang Leh. Kalau aslinya apa? Aslinya ada nang lawan kapas, ada nang lawan akar rambai. Akar rambai itu ya tutup kecap. Diulahnya mau kayaknya juga. Pimpingnya nih. Wah ini kan macam-macam nih. Ini dari. Wah ini modern ini gampang aja orang mulai ya. Ini dari gatas sandal.
Jadi kalau seaslinya kapas lawan ada kapas, ada juga nang dari akar rambai tadi. Rambai. Menghampol tadi kayunya. Ini sampai di mana udah pian ulah sumpit nih kayak berat orang memakai. Mun pakaian kita pribadi, alhamdulillah sampai ke Bali ada. Boleh lah. Buannya membawa tuh mah. Jadi misi-misi nih kisahnya nih hendak apa tadi dengan sumpit nih? Kita visi misi kita sumpit ini berapa tahun kita up. Kita lawan kakawanan nih lah, kakawanan penggit yang ada di Banjarmasin. Komunitas lah jangan. Komunitas. Jadi kita up supaya sumpit ini kawa bersaing di olahraga nasional. Boleh PON lah paling gak ada. Selama ini kan masih yang sifatnya tradisional masih. Nah, kebetulan juga kakawanan di Higa Ulun ini Sidin Ketua Kuntau Kabupaten Banjar. Oh mantap siapa Karan? Ada tersambat tadi. Jadi dukungan Sidin ini banyak lawan kami. Ketua Kuntau Kabupaten Banjar. Iyalah bang. Atau Kuntau bang leh? Kuntau, Persatuan Kuntau, Sidin ketuanya. Beda lawan IPSI lah, lebih ke Kuntaunya lah. Tradisionalnya. Karena kalau yang sekarang bang bahannya apa nampian ulah? Nang wahin ini bahannya kami mencari yang lumayan ringan. Jadi ibarat nangket tuh ada tapi lapah. Oh kalau nambah hari itu sarulin leh. Sarulin, wah ini kan ada kayu jenis kayu pelantan, kayu hampol nih. Oh kayu pelantan. Nah, jadi dalamnya dimasuki pipa dulu, dibalah, kayu itu dibalah, masukkan pipa, bentuk sebulat-bulatnya supaya anunya tuh persisi. Jadi bahan kayu itu kayu hampol, kayak pelantan, kayak jenis jati, tapi jati impor. Boleh lah. Jati Belanda kalau orang nyambat. Nah, itu hampol juga itu. Karena yang penting saat ini orang mengenal dah lo ya kalau bahwa ada senjata ngarannya sumpit, itu berasal dari Kalimantan, digunakan oleh orang Dayak, orang Kalimantan, gasan baburu, gasan senjata, gasan baburu, gasan perang juga lah. Memang mungkin lah sumpit nih ya anggap aja jarak anunya 30 meter mungkin jarak akurat jarak berkauman orang tuh menang batasan orang awam ya. Untuk saat ini kalau untuk ini kita berpandir masalah tenis nang lomba leh. Kalau untuk saat ini di perlombaan itu paling jauh jaraknya 30. Itu untuk lomba. Tapi kalau nang kisah-kisah bahari nang kisah nang pakaian dahulu. Sebenarnya kalau untuk berburu atau untuk perang jarak sumpit ini kan ada batasannya. Jarak sumpit kan ada batasannya. Ada batasannya inya meniup tuh. Waduh. Karena ada sesuatu. Ada sarabanya. Ada magic ya kalau bang. Magic. Oh, jadi kalau diandalkan lah kalau bahari itu. Kalau diandalkan jadi sedikit berkisah. Nah, ini nih. Orang bahari itu ini kan anak damak nih nah. Damak ini kisahnya itu dipuja dulu. Dipuja atau ditimang sebelum menyumpit musuh nih. Jadi berapa aja jaraknya anak damak nih menyasar ke sasaran. Oh, jadi ada kekuatan tiupan aja kada lah. Kekuatan tiupan tuh anunya kan syariat. Nah, iya jarak kita tuh jalannya tapi nang magicnya tadi. Iya menyasar seorang. Boleh lah. Jadi sebenarnya unik kalau kita berkisah masalah sejarah sumpit ini lawan nang anti logikanya unik sebenarnya. Apa tadi nampian ketahui lagi anti logikanya tadi nang ojo-ojo bahari tadi. Itu nang pamirsa ketujuh ini nang bahari-hari itu. Salah satunya mungkin itu nang kita sudah mendengar kisahnya nih leh. Kita kan sudah jawab manu tapi kisah-kisah nang pandahulu kita nang berkisah masalah sumpit itu salah satunya lawan kekuatan racun yang ada di Damek. Kekuatan ipu, kita nyambet ipu atau kayas. Jadi ketika sumpit ini disumpitakan ke binatang, diules, dipalit ke jurang itu dipalit. Pelanggan binatang di dalam hitungan menit tuh lumpuh. KO. Uniknya pulang binatang nang karena racun itu dagingnya kalau dimakan. Iyalah. Nah, padahal kan jadi racun unik. Ya, padahal kan racun. Kayak apa orang meramu kayasnya tuh? Nah, itu hebatnya orang dahulu tuh. Nah, itu lokal jenius kita orang Kalimantan nang sampai ini kita itu sebenarnya tabu diangkat ke permukaan. Jadi rahasia bang leh. Jadi orang-orang yang memang mempelajari itu aja nang paham dengan itu tentang mencampur racun, kayas kan juga ipo kan sama sambatan kita nih. Karena orangnya kan ada lagi ya kalau ada kawai man kan resep racun mengapa nang binatang mati tapi kalau dimakan jadi unik itu. Jangan menyebar. Kalau peluru damak bahari itu terbuat dari apa? Kalau damak bahari itu tikiknya ini
Ini bilahnya ini terbuat bisa dari bambu. Ada nang bambu saputingan nih bambu, ada nang bercampur lawan wasi. Sini. Bamata wasi, ujung wasi kayak ujung mata panah. Macam-macam, ada nang bebait, ada nang macam-macam ya. Jadi bahannya dahulu itu bambu. Kurang lebih kayak ini pengganalnya lah. Mungkin ganal lagi. Mungkin ada nang ganal lagi, ada yang pendek lagi. Jadi suka-suka lah kalau ukuran itu tergantung akurasinya. Si pemilik aja nang tahu tuh ya. Nah, jadi kan sumpit itu lubangnya macam-macam nih. Jadi ini menyesuaikan lawan lubang sumpit. Ganal halusnya nih menyesuaikan. Untuk nang ini tadi, ini ekor lah. Kalau nang tradisional tuh bisa dari kapas atau bisa juga dari akar rambai ya tadi. Tunjang bang lah. Nah itu. Apa nyebutnya? Tunjang. Tunjang. Karena itu hampol bang. Rambai yang timbul. Timbul akarnya ke atas. Bisa melihat, cuma tahu aja no sudah gesan tutup botol orang rajan tutup rambai aja. Tutup pinjap. Hampol itu timbul. Timbul. Sudah kemana-mana aja biar memperkenalkan sumpit kita Kalimantan nih. Kalau untuk kami di Kota Banjarmasin ini, alhamdulillah untuk tim kita ada yang sampai ke 2 tahun terakhir nih. Tahun tadi ke Palembang, juara dapat harapan 1. Boleh lah. Habis itu sebelumnya itu ke Bangka Belitung yang kelompok di bawah umur dapat juara 3 nasional. Jadi di lain ada juga namanya sumpit nih. Jadi kalau untuk selain Kalimantan nih lah, kayak di Jawa. Di Jawanya ada juga namanya sumpitan. Sumpitan, tapi nya memang mengambil dari kita juga. Tapi bedanya sumpit di sana bahannya, ini kreasinya masing-masing. Bisa pipa aja, belilit lawan kain, dililit lawan apa. Bisa aja. Kalau kita kan masih mempertahankan pakem, yang harus ada kayunya. Iya. Nah, bahkan sumpitan ini ada juga di luar negeri, kayak di Jerman. Jerman tuh ini kita ada komunitasnya, sekomunitas di media sosial terkumpulan lawan buhan Jerman, buhan Australia. Namanya Blowpipe. Blowpipe gun. Jadi senjata pipa nang kawan ditiup. Menurut Pian buahnya tuh tahulah bahwa sumpit itu asal termasuk senjata Kalimantan lah. Kalau jelas pasti tahu, tapi kita kadang menampik juga. Di sana pun mungkin ada juga yang suku lain. Di suku sana pun nang kayak suku di Australia itu kan aborigin maka sumpit juga tapi pendek. Habis itu nang kayak di Papua, terus jauh-jauh kita di Papua. Papua ada juga sumpit tapi pendek. Beda-beda pakam aja jangan. Beda-beda pakam, tapi selama nang ulun tahu sumpit yang tak masuk sumpit akurat, kita bisi orang Kalimantan. Nah, salah satunya nang magic tadi. Ada nang magicnya lawan, memang dasar teknis sumpitnya itu memang untuk teknisnya itu tinggi. Kan bahari pengguna sumpitnya menurut kada ada juga sekolah atau menghitung baru mustang kayak apa, cuman karena kebiasaan kalau lah ini kurang bagus bola pulang ini kurang, akhirnya menemukan nang paling akurat tadi ya kayak itu bentuknya ya kalau. Nah itu piling katanya. Piling ini salangkah sebenarnya lebih tinggi di atas apa ilmu pelajaran sekolah. Piling pengalaman ya kalau asalnya mungkin bola jua handap bola jua ini ya. Nah terbaik cuman bujur-bujur membingungkan tadi. Bujur membingungkan cara bola lubangnya tuh nah. Teknologi kan bahari kan ada seberapa kayak itu nah. Iya, kalau kisah bahari itu lubang tuh ada nampak kayak kincir banyu Bang Le. Mungkin mata bornya tuh kayak pakalah atau dianak di ada juga. Ada yang lebih primitif lagi kalau kisah-kisah dahulu. Ada yang berandak batang nih sebelum jadi sumpit itu kan batang nih. Batang gana. Batang gana diandak di stalaktit. Stalaktit itu gua. Jadi tetesan banyu nang di gua diandak di situ, tapi itu bisa tahunan hanya jadi lubang nang sampai ke bawah. Jadi lubang titik terus. Itu kemungkinan nang bahari balam primitif. Bayangkan orang mau olah sabatang sabila sumpit tuh bisa sampai tahunan. Lalu ada teknologi kincir banyu ulang. Pintar sedikit ya Allah. Teknologinya bapak jurang bertingkat sedikit. Ada juga nang begirik nang kini nah. Nah, digiriknya pakai bor juga. Sadapatnya. Tapi itu hanya biasa bornya tuh bor nang bilanya masuk berapa senti tambahi pulang. Tambahi pulang bersambung anunya pulang. Nah, itu aja kalau hendak tahu lebih jelas lagi. Silakan bahasa pulang kayaknya. Datang ke rumah bisa. Kalau hendak di museum kita Wasaka banyak sumpit.
Sudah Bang, nggak museum sekali. Lo coba kada diperjelas sumpitnya. Nah, jadi jar Bapak Faisal Imron pemirsa itu aja dahulu sekilas mengenai sumpit. Itu bisakah kalau anak memesan non pian barangkali? Siap. Nah, kalau pian hendak memesan mungkin katujuan nih lon sumpit, silahkan hubungi Sidin. Ini kan ada Facebook Sidin sini nah. Faisal Imron kok Facebook pian. Pemirsa lah, sampai di sini lo pemandiran kita berbincang-bincang mengenai sumpit. Salah hilap mohon maaf ulun, banyak takun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam wasaka. Ya, salam wasaka.